ndaho manza murindire Indira kwereke mutari ko murajya manza murindire iyo umuntu avuze kurya ntavuga gucoma imboga uko kuri kuguma mu mboga kuri amutibuka kari kumutegwa manza urindire umuntu avuze yuko murya ukuboko ni kuguma mu mboga none watubwiye ngo tuginga ngo nebaga bakira ngo bari bareba arikora baki navuze muginga mugira imibiri byibushe mugabo muri ko muginga gusa n'ubugari bugaragara harabana muri ko muracuma ngaha kendo gira cyane gara abana ndabakunda nabi wanje bategezwa kurya cyane biharage mwana namwe nk'abana bana akabagoma bakura basokora ngizo kwamira ko biharaga bavuze ngo bose nguraduhinduriye emuze navuze hura wari wavuze ko duhinduriye none murabizi ko atabiharage ingaje none kukuboko kuguma mu mboga nganga gutwicira apeti papa kandi mwadukanya kage two gucoba indira asi ndiko ndayuba nena jo hapo ndakubwiye ati sindiko ndayuba kubake nubwo imboga zari zigwiriye kera umwana ntiyagumitse ukuboko mu mboga kwereke mutari ko mugibuka ndabibonanye wewe ndabibonye kuri wewe muzebi niko rakora fata mu maboko none uwo kumuhaje genda bimenya nuntegeke mu rugo rwawe jewe mpaye papa arabana ukuye none je kumpaye gato yongera ana mama kubera kidafite erega je nta jambo mfise ngamwe nabyo mubona baribye none Nindasubiza mazuje nindasubiza urabona inde ariko ivyo ntabyo bagize turi nindasubiza ivyo ntabyo bogira tuko turafungura urabona inde nimbari hiyo wasa kugitorora amajari ya ngaba hiyo wasa kugitorora uzehe nawe reka yaba gutufise kabanda umbize nagereye nkabamotereza nkamufata ubufutuye ku musahani so ndamuhomesha ubugari mu ishaka nshaka no kutarekana n'ibyo ndasubiyamo ijambo rya nyuma ninde afutuye ku sahani kubera mugaza amategeko y'ingo hawewe none hari umwenge ntacu none reka abana bafungura ubure wagiye kudutoma ko twe umurete uri hehe amatkumana murete ngoyo baba rega n'icyo kuraho wamaze kumara umurete ndahinayisho urabona kano kamenyo urabona ndakwereka kurige mutaza amategeko yo kuginja oya reka dufungure kuri ndi n'abatwumva uko no kudukura mu imitima papa no kura ngo murabamotereza uwafata futuye rero bariko raturunguruka hano ende tuwakati ntarabamotereza umuntu azi ko afutuye ku sahani abyemeye none ubu ntibyaheze none hari ikintu kamuri komwo kubera iki mutagomba kuguma hamwe niriko ndasuma mugabo mukagitorore mu miha none bari ibintu bino kuri komwo kugomba kuturengera gusa de toi umuntu azi ko afutuye ku sahani ntarabamotereza yifuka none papa hari umwenge ntacumuye nico gituma ufutuye jewe okay nadufungura nk'abari mu gisoda birangiye hagari umuntu azi ukariye iki yari hagite kwiwe yereka ese ndimwe zije bari bada ese ndimwe abari baje bara wari wahejeje gukara kanyijanye none kuvuga bibuheze bane kuvuga babuhejeje none muri muzi nubwo bukara ntawe haguruka umuntu yirirwa arikanga gukora akazi yongera akora ntibubibone ire gute azurindira inkotso eka nawe wewe zuheba wendure atangurwa muri kura wega ibirisi ngaha tubukarire wewe wavuze ko dusumiye mbaga nasha tubukoze biharaga bavuze umunsi ko atabiharage tuki uri kurakura urazoza urasuma inonsi
ariko uravuga ko ataburya ibiharage ngo waragiye ninde arikajaganya nimba nishonjeye ninde arikajaganya kujanga ninde arikajaganya kujanga aho duhohotera Nemutse hari mwe. uri kujaganya gute Bijenganya gute. niba bikwiye kuri we urabona ari neturi ngo rega nacisha yaravyize kubera wewe n'ukura bibigisha agakumbeshera nawe ninde yakuri yavuye umurajya neza ari kugira tuvuze induru nkenga urabona ko abantu bashengereye canke ubundi ho nabajya wenyene hanyuma yo kwamba atuni hagura namuze kwitwigisha tukira abana muze kwitwigisha twarakuze Mama je bipapa nzobe mwishuri. urashinga urugo rwawe nawe uri mu rushinga kandi uvuga mu Rwanda mujye na ko mutwara mu njana su kabasendo umbobo umuteho uzobokwa uba mukapi urakabujya wenyene sindamwemerera kubera ko wamudushwanya gusa ngo uje wenyene reka ntimutu zawe hanze reka tu nyaruki ntazata cyo tumusekeze azingene bakagiye tuje tumuhomeka tumuseke reka tu urabona nyine bamasenga zose urabona karimarineze bangureje urabona karimarineze bangiriye babana amera tuzi no munsi ubu gwera no munsi jewe sohora njya ndungure ubu sohora nisangiza muragiye amera tuzi no munsi reka sawa